Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 11 cang 1 in cang 33 tiang siarnak kan nei tlang pei. Paul le tirhthlah a deu pawl. Ka at deuh hmanah a zawizia in thiam dingah ka duh. I zawi hrih hram uh. Pathian in a lo thik bangin kei khal in ka lo thik ve a si. Nannih cu Khrih amah thawn lawng ṭhi aw dingah ka ham ciami fala thiang bangtuk nan si. Ka phanmi cu rulpi in a depdetnak in Evi a thlem ngah bangin nan thinlung ṭhat lonak in a lo thlem ding ih kim zet le thiang zet ih Khrih nan thlunnak hi nan tanta pang ding ti hi a si. Ziangahtile kannih ih kan phuanmi Jesuh si loin Jesuh dang deuh thu a phuangtu nan hnenih an rat khalah lungawi thatho zetin nan rak zawi thei. Kan hnen ihsin nan ngah ciami thlarau le thuthang ṭha si loin thlarau dangpi le thuthang dangpi an ra sim tik khalah nan rak pom vivo fawn ruangah a si. Nannih in tirhthlah mi hleice tiah nan timi pawl hnakin malte hman niam cuangin ka ruat aw ve lo. Thusim lamah cun a thiam lo khal ka si ding, sikhalsehla theihnak lamah cun ka niam cuang hrimhrim lo. Ziangtik khalah le zo hnen khalah hi thu cu fiang zetin kan lo sim a si. Pathian Thuthang ṭha nan hnenih ka sim tikah sim man zianghman ka la lo. Nanmah sawn thupitter duh ah kei cu hnuai ah ka tla aw. Cuti ih ka um cu ka mawh maw? Nan hnenih hna ka ṭuan lai ah khan kawhhran dangdang in in cawm. Nanmah bomnak ah an thilri ka long ka ti pei cu. Cule nan hnenih ka um sungah khan paisa hman ding ka ṭul zet khalle nannih cu ka lo hnaihnok lo. Masidonia ihsin a rungmi kan unau pawl in ka poihaimi hmuahhmuah in run sum ṭheh a si. Tuihhlan vek thotho in hmailam khalah nan phur lo ritter cu ka si lo ding. Hiti ih ka porhawk hi Akhaia peng sung khuazakip ah zohman in an daiter lo ding tiin ka sung ih a ummi Khrih ih thutak in ka kam a si. Ka lo duhdawt lo ruangah hiti in ka ṭong a si maw? Ka lo duhdawt ti cu Pathian in a thei ko. Tirhthlah kan si ve a ti awmi pawl in anmah vek thotho in hna kan ṭuan ve a si, tiah an porhawk thei lonak dingah atu ka tuahmi hi pehzom in ka tuah vivo ding. Annih tla cu tirhthlah taktak an si lo, tirhthlah deu an si. An hnaṭuanmi thu ah thuphan an per ih Khrih tirhthlah ngaingai bangin an ti awter. Cumi cu mangbang ding zianghman a um lo. Satan hman in tleunak vancungmi bangtuk in a tuah aw thei a si. Curuangah Satan hnaṭuantu a hnen-um pawl khal in dingnak hnaṭuantu pawl vekin an tuah awter a si khalle an hrangah thil olte a si. A netnak ahcun an hnaṭuan dan vekin an tuar leh ko ding. Tirhthlah si ruangih Paul a tuarnak. Ka nolh sal ding zohman in mi aa ah i ruat hlah hai seh. Asinain nannih in in ruat a si le mi aa vekin i cohlang uhla malte tal ka porh aw thei ve ding. Hi bangtuk ih ka ṭongmi hi Bawipa in i ṭongter duhmi an si lo. Porh awknak thu ahcun mi aa vekin ka ṭong a si. Sikhalsehla milai tisa thu ah a porh awmi an tam zet ruangah hin kei khal ka porh aw ve ding. Nannih cu mifim zet nan si ruangah mi aa pawl nan zawi thei. Amah ih thuthu in nunter a lo duhtu, a lo bum ih a lo hlawktu, thang in a lo awktu, a lo hmuhsuamtu le nan biang a lo bengtu pawl khal nan zawi thei. Kannih pawl cu kan ṭih a hrut tuk ih cubangtuk cun kan tuah ngam ve lo ti ih phuan ding hi ka ning a zak. Sihmansehla zokhal thil pakhatkhat thu ah a porh awk ngam a si ahcun kei khal mi aa bangin ka ṭong ding. Amah tluk tein ka ral a ṭha ve ding. Hebru mi an si maw? Kei tla ka si ve. Israel mi an si maw? Kei khal ka si ve. Abraham ih tefa sin an si maw? Kei khal ka si ve. Khrih riantu an si maw? Kei hi mi aa ka bang, asinain thungai tein annih hnak cun Khrih riantu ṭha ka si sawn. Annih hnakin ka hnaṭuan a khung sawn. Voi tam sawn thawngthlakmi ka si, voi tam sawn vuak ka tong, cule voi tampi thidok nung ngan in ka tuar. Judah pawl in voi 39 in ṭum nga rori in thawi, Rom mi pawl in voi thum in thawi, cule lungto dennak voi khat ka tuar. Tangphawlawng siat voi thum ka tong. Voi khat tla cu nazi 24 sung tifinriat parah ka tang. Voi tampi khual ka tlawnnak ah tilik le suamhmang ruangah ṭihphannak ka tong ih ka phunpi Judah mi hnen in le Jentail mi hnen khal in ṭihnungza ka tong. Ṭihnungza a phunphun khuapi sungah le hramlak ah siseh, tifinriat parah le rualpi deu ka neihmi hnen in siseh, ka tong ringring. Hnaṭuan khung cat loin a um ih voi tampi ihnak caan nei loin ka um. Rilrawng le tihal in ka um. Voi tampi beunak nei lo, ei ding rawl khopkham nei lo le hnipuan nei loin ka um. Cule thil dang thu rel loin kawhhran zawn ka ruahnak hrimhrim in nitin thilrit bangin i nen. Mi pakhatkhat a ṭawnṭai asile kei khal ṭawnṭai in ka thei aw ve. Pakhatkhat sualnak sungih a bah asile thinharnak in ka khat. A porh aw ding ka si ahcun ka derdainak a langtertu thil parah ka porh aw ding. Bawipa Jesuh ih Pa le a Pathian kumkhua in a hmin cu thangṭhat si ko seh. Amah in thuphan ka per lo ti a thei. Damaska khuasung ih ka um lai ah siangpahrang Aretas kut hnuai ih mangkibawi ih in khuapi kulhnak kotka kipah keimah kai dingin palik a ret. Sikhalsehla ong pakhat ihsin a lengah bawm in in thlak ih cutiin ka luat. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.